Ah, he wahi pakeke kaʻu, a ua hoʻopiha wau i ka wai. Okay? E hoʻopiha ana wau a piha ʻū. Okay? A laila, e aia kekahi pākini nui ma lalo, a e hoʻo hoʻoluʻu ana wau i kēia paluna. Okay? E kiʻi ana wau i ka paluna ʻē aʻe. Uh, e ana ana wau i ka nui o kēia paluna me ka nui o ka wai e kalana ana. Okay? So, pēlā ka hana. Ia ʻaoʻao paha. Oh, frick. Auē. So, ʻaʻole i holo pono kēlā hana. Akā, uh, e kiʻi ana wau i kekahi paluna hou. Akā, no ka manawa, eia nō kēia paluna me ka CO2, me, me, me ka ʻūhā. Uh, ua hana wau i kekahi laina a puni, okay? Uh, no ka mea, mamake wau e ana ma kēlā laina like i ka lā ʻapōpō, yeah, uh, i nā lā a pau. So, he kaula koʻu, uh, e kau ana wau i kēia kaula ma, ma kahi o kēlā laina, hiki nō, uh, e ana ana wau i ke ana puni, Okay? O kēia paluna. A laila, e, e ana hou ana wau i kēlā ana puni i ka lā ʻapōpō. Hiki nō? So, um, e kiʻi ana wau i ka lula, a e, e ana ana wau i kēia, ʻo ia ka lōʻihi, ke ana puni o, o kēlā paluna. A he wahi um, paluna mylar kaʻu, ka ua, ua poina wau e, e kaha i ka laina ma, ma waena konu. Hiki nō, no ka mea, mamake wau e ana ma kēlā laina like i ka lā ʻapōpō. Okay. A no laila, um, e hoʻomaka ana wau ma ʻaneʻi. E hele ana a puni ma kahi o kēlā laina. Okay. A e maka ana wau i ka laina ma laila. Okay. A e, e hana ana wau i ka mea like me um, ka paluna latex, ka paluna laholio i hoʻopiha ʻia i ka heliuma ma, ma hope e, e, e hoʻi ana wau i ka hale kūʻai, uh, kūʻai hou. Hiki nō? So, um, pēlā wau e, e ana ai i ka nui o ka paluna, yeah? um, i kēlā me kēia lā, uh, ʻelua manawa paha i ka lā ʻapōpō, uh, pēlā kākou e ana ai i ke emi ʻana o ka nui o ka paluna. Hiki nō? Uh, ʻo kēlā mea ka hoʻoluʻu ʻana i loko o ka wai, uh, ʻaʻole i holo pono and ʻaʻole au mamake e kūʻai hou i nā paluna. No laila, um, e, e hana ana paha kākou me, um, me ke ana puni wale nō. Okay? Uh, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai. And mai ʻaka.